Ni, aba. Bismillah, narandise. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Nde aya iyo numéro hindrini, randisa iyo numéro 36. Amfikiri yaka 46, kandjadjuwaza, iyo numéro 46. Nde numéro 46, ndapvo raziya djana ridjoka handisa leo, uko wandru warao, Mnyezi Mungu warao entswa kiyama, ne hisabu entswa kiyama, ngwadjoka henda wahundre mbepvo nkado mbili, rimwelezani ze mbepvo mbili izo, ye qualité yahayo, rimwelezani ndro, wandru wadjoka undjia mbepvoni, wako harimwa kheri, wadjoka hambilwa warenge ze plasi tsena za wala walo mroni, rimwelezani izo pia, no wandru wadotsesheya wandru duniani, wadotsesheya wandru wa dini, wadjoka enda watseshelwa pvao, apvo ndo mahala raziya, ngarandza urirenge yapvo. Ndapvo tsi ndapvo watukufu. Bismillah. Eka mwamba ndizo mwandzo none commentaire uka ndizo, ndapvo tsi ndapvo randise ili ridjo undjia harimwa ze secret. Riziyo harimwa aya iyo au tsi ndapvo, ولمن خاف مقام ربه جنتان. Nganyi prêt au kamtsi prêt? Ndapvo tsi ndapvo watukufu. Bismillah. Narihentsi le suala, risa ridjibu le suala, msamdjuwa, hena mndru natsulo hamba izo adjo uona mwafaka, randise. Ndapvo tsi ndapvo. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Haya, ndapvo watukufu, ila rendelee. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Haina mndru ikao nguro entsihu ya kiyama, ngena imani, nguro Mungu, pvo bangweni kiyama, ngudjo danikiwa mbepvo nkado mbili. Rahana djendele aya yadunga yapvo, harimwa hadithi yavumbulwa ni Mtrume Muhammad sallam. Hadithi sahiha, yo ngiyo hadithi sahiha. Ngapvo mndru yakahufa, ye mauti mdjiliya, ye roho ngendo yalawe, hatsanganyo wana hahe pia. Yo hadithi hata ngiyo harimwa Arbaina Nawawi, yo ngiyo harimwa hata hadithi Bukhari na Muslim ngiyo. Basi hatsanganya o wana hahe, hawambiya ukana e wana hangu, eka tsifu wandru nipvisa, wandru renga nkuni, mnipvise, mnitiye moro, mnipvise, mrenge le djosi, mrenge le vu, msirenga lidjivu lile, le vu, mlivurizo barini mnilawe. Wana hahe wamuuza sabari, wala mbaba hamba, namfanye keliyo. Eka tsifu wampvise, warende djo, warenge le ga wamlatso bari, ne yo kekiri yo Islamu iharaziwa. Wola ndizo mbaba wola Islamu hafu, o wana hahe, wamrenge, warenge ze nkuni, wavuziza, wampvisi, warenge le djivu, nde le vu, wendo barini, walitsambaza. Mnyezi Mungu hambaithe ntsu ya kiyama. Mnyezi Mungu hamtsanganya. Hamtriye roho. Hamuzisa, لم حملك على هذا؟ Ye mana wakaufanya zila hindri? Ye mana wakambiya wana haho, wahupvise, warenge le vu watsambaze za barini? Ye mndru wola hamba, pvanu ula ugharabu Mungu. Pvala tsifikiri bo Mnyezi Mungu, eka tsipvisiwa tsitsambazwa le vu barini, tsifikiri uka pvo tsitrawa pvo bangweni kiyama ntsina ka uhimiswa. Pvala ngami mhara nayo bo Mungu. Ngami mhara ho dja nambe uka pvanu djau na djau, huni umbu na uabudiye ntsudjuwa izo nafanya nda zipvi, pvala ula ugharabu Mungu, pvala mi mhara tsifikiri uka pvala le gapva lila, letsambazwa hula pia, pvala mdjo ka uhepva, bangweni kiyama ntrawe. Sha ndjaka udjuwa ka pvanu tsena ngodjo kurudi udje unitsanganye unuzise, ndrongo tsena ula ugharabu Mungu, ula ughara. Mnyezi Mungu hamba, ولمن خاف مقام ربه جنتان. Haina mndru yareleya pvo bangweni kiyama, ulo duniani, ulo mhara ne ntsu ya kiyama, ngudjo enda hundre mbepvo nkado mbili, bahi tsatsi usamihe madhambi yahaho, rangu utsoka unira mi Mungu, utsoka unireya, uka ngudjo ka hudja hosoni mwangu uka mhara, tsi usamihi zambi zaho pia, e malaika, namumrenge ba tsi msamihe madhambi, namwende mwamtowe harimwa e mbepvo. Allahu Akbar. Takbir! Ya salam. Takbir! Hamba namwende mwamtriye mbepvoni, direct. Ende atriwe mbepvoni. Iyo nde mana pvoko harimwa e aya yinu, yinu ngandzo irisomeso ka mwanadamu, yadora e kiyama, yadohura, mndru atsitsopveza hadjini kaswiri uka ngondo mbepvoni, la, mndru nadohura. Uka eka ngo uro, yo ingedjo kutsongeza undje mbepvoni, uka ngawena uhara, ngoreleyo. Mengoni mwa izo ye maswahaba wawo nde namna wakaya, harimwa e aya yinu, ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ili ridjo undjiyo harimwa ze aya zadunga pvo, mengoni mwawo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Waka mhara. Abu Bakr Siddiq, wola yabushiriwe mbepvo, wola ulo swiri uka ngundjo mbepvoni, basi hamba, لو إحدى رجلي في الجنة. Wo Abu Bakr Siddiq, hamba eka wo mndru wo mdzima, le pied, undjiya mbepvoni, fil paradis. Si le pied fil paradis, eka wo mndru wo mdzima fil paradis, ndjadjo amini uka tsindjiya fil paradis, raha ye deuxième mndru wedja ndjiya fil paradis. Allahu Akbar. Tu comprends? Ou tu comprends rien. Welewe shifarantsa isho, kudjelewa shifarantsa isho. Abu Bakr Siddiq ngurambiyo kana, si le mndru, eka wo mndru, si le mndru, wo mndru mdzima. Si le mndru au paradis, eka wo mndru nguwo fil janna ho mbepvoni, wo mndru wo mdzima kaudja ndjiya mbepvoni, hamba, ma amantu makra Allah. Hamba ndjadjo amini ze makri za Mungu. Hamba ndjadjo amini uka tsindjiya mbepvoni. Hamba mpaka tsiwono e deuxième pied indjiya. Sha raha wo mndru wa pvili wedja ndjiya, Abu Bakr Siddiq hamba apvo raha ye roho hangu kaitsi makini. Hamba apvo raha ye roho hangu kaitsi tranquille. Mpaka tsono e mindru yo mili dada indjiya. Wo ndo la Abu Bakr Siddiq. Iyo nde mana mlo ka ngandzo mri yare Mungu ya dorele usiku. Mra tsidjinike garantie uka mi mbepvoni. Ndawe ndo mdru ra Mungu randzi nge udjo undja iho. Le hadisi. Haya. Mengoni mwa utsena Abu Bakr, Omar bin Khattab. Umar ibn al-Khattab. Umar, wo ndo la bushiriwe mbepvo, wo ndo la dailiye dini, wo ndo la kandza Usilamu, wo ndo la kahandza dini ya dailiye Usilamu. Ngwadjo izo hamba Umar. Umar ibn al-Khattab mdru ngo mwishiya ya dailiye Usilamu, ya défendre dini. Umar hamba ukana, law nada munadi. Pvanu ngam harimwa ye aya yinu, numéro 46, mra tsudjo diwaza, bo futa wa ndjata, ngasi harimwa ye aya yinu, numéro 46. Pvanu nimnikone mifano yahe aya yinu, ili pvatsu rishenkeze, yahe aya yinu, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Umar ibn Khattab hamba ukana, law nada munadi yawm al-qiyama, ya ahla al-mahshar, udkhulu al-jannata jami'an illa wahid, la khashitu an akuna ana dhalika al-wahid. Umar hamba ukana, eka Mnyezi Mungu hambiya entsu ya kiyama, hambiyo wanadamu piya walo bangweni kiyama uka namwende mwandje mbepvoni, badi mndru mdzima basi ndo natsu msamihi yatsindjiye. Umar ibn al-Khattab hamba, ntsodjo trembler roho, nireleye uka eba wo tsi ndami yatsu samihiwa. Subhanallah. Angalia wandru namna wakaure ntsu ya kiyama. Tsi bure pvo wavuka. Tsi bure pvo wavuka ne lebaya. Hauka wakahira ntsu ya kiyama. Wakahira. Hamba eka Mungu hatrangaze ntsu ya kiyama uka namndje mbepvoni piya. Yapvo Firauna nge yapvo, Abu Jahali nge yapvo, Abu Lahabi nge yapvo. Eka Mungu hamba namndje mbepvoni piya, badi mndru mdzima basi ndo natsu msamihi. Umar hamba ntsodjo releya uka eba wo tsi ndami. Iyo nde namna wandru wanu wakaya. Nde namna wandru wanu wakaureleya. Hauka Mnyezi Mungu hamba harimwa hadithi al-Qudsi ya ukana, ma jama'tu, ndjatsanganya ndrongoo mbili harimwa ifuba idzima. Haina mndru duniani ulo mhara, entsu ya kiyama ngudjoka harimwa amani kana uka mhara. She mndru ulo duniani utsi mhara, eroho yahe yeka ka mhara ne kiyama hata, kadja paro eshelezwa kiyama ya rindinda kama, wo nde djoka mhara entsu ya kiyama. Apvo ngandzo mndru atsungwe ndzi. Imma duniani roho yaho idoka mhara ne kiyama, idoka mhara bangweni kiyama, hau udjirende ukawe sanfu kutsi mhara, udjirende uka mi ça va, mi swiri, udjirende ukawe swiri, ngodjo kenda mbepvoni swiri, 100%, 100%, udjitine ne swiri yahaho, ne 100%, 100% iyo, wende wake mhara iho ntsu ya kiyama. Wawo nde maswahaba waka wahara. Wawo nde maswahaba wawo waka wahara. Wawo nde maswahaba mtrume watukufu. Engono ye mitrume watukuziwa. Engono eka iri wahe ziumbe mtrume wahatru. Mnyezi Mungu yamwambiyo harimwa ye Kur'ani ya ukana, qul, yo nde Kur'ani, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Wambiye bo mtrume uka mimi mtrume rangu ngami mhara, eka tsindofanya madhambi, hwenda nani kwa baya ntsu ya kiyama. Eka mtrume waye hamba nge mhara hofanya madhambi atswenda ni kwa baya. Eko djosi waradunga. Izo watukufu, ngandzo mwanadamu yakene mbendo ambo uhara, mndru adoreleya. Ye maswahaba waka wahara. Ye aya yinu iwatsongeza wadoka wahara. Sababu ndi ili wadjo uvuka ntsu ya kiyama, wadjoka harimwa amani. Abu Huraira, uwo nde yarenga ze hadithi zindji na mtrume. Abu Huraira, basi pvo yakahufa, hashemeza kaulila, hauzisiwa, engo lilo indri, ngodjo zihamba. Abu Huraira hamba ukana, pvanu ntsulila uka ngami mhara na dunia. Au pvanu ngami mhara na hufa, emana ulila wendri bo Aba Huraira, hamba eshenlizao, ze ndjema nafanya, zampa vititi ngizo ntsashi, ne safari yahe kiyama, pvo bangweni kiyama, omsafara nguwo mle, kapvatsi za mzaha, pvanu mtsoeshele kiyama, nde zatsongeza nlilao. Wo Abu Huraira, eyarenga ze hadithi ye na mtrume, ngwe mhara ne kiyama. Eba pvo sisi, ibidi rike waharaje. Wo Abu Huraira yarenga ze hadithi za mtrume. Mdzadze hatru Aisha, wakati yetso shemeza ndiso lila mtrume muzise urende, amba inde kiyama bo mtrume. Umru swale na mtrume, nge mhara ne kiyama. Wao nde maswahaba. Muadh ibn Jabal, wo swahaba yatukuziwa. Basi pvo yalala yafa wo, hashemeza. Hambilwa urende, hamba ami mhare, urende, hamba ngamfo, ntsudjuwa mdjo kaupvehwa mbepvo na umroni. We swahaba mtukufu hamba kurantsi izo, ba izo mbali, baba ngonike mhanga pvo habari ndziro, tawa. Yende namna wandru wanu wakaya. Hayizo bo watukufu, aya iyo ngaridjo hirantsi yapvo basi rindjio harimwa ye aya yadunga yapvo, sha tsikandza nimweshelezeni aya iyo bo watukufu, narenge aya iyo ritre morohoni, ridoreleya, ridowesheleya, haukana, hautimizi ye nukta iyo, ngapvo mtrume wambwa mtrume Yahya, mtrume wambwa Yahya. Basi halili hata, halili hata, ye matsozi yaka mendji, hata hakana wo uso upasuha. Wo uso utsopasuha nyama, hama Omar, Omar hakana mistiri mili he matsozi. Yadoroha mendji. Abubakar Sidiki we kandisa soma zililo, hata mdru kesha nguso mwendre. Uthmani we tsolila hata ye madji yado dzuba, hama madji la de zililo, tsoka hama mvua. Mtrume salama wakati ye usoma halili hata she fuba, shodore madji, pwa, pwa. Hama madji ya mndro ya roho rawo. Wo Mtrume Muhammad sallam, hadithi, ye ulila hata wakati she fuba shidore madji, pwa, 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 pwa. Mdru afikiri pvala la madji ya mndro ya roho rawo. Sha la de she fuba sha Mtrume pwa ti da, da, da. Le do uhara. Basi Mtrume Yahya, uwo halili hata handja uhara. Hareki ya mahata ali hata, ye matsozi yapasua uso, ye nyama. Basi eka mdru amwangaliya ngutsone manyo. Ngutsone manyo dja unde manyo, manyo les dents. Mbaba he Mtrume Zakaria hamba bo mwana ha. Tsiombo dua Mngu anipve mwana bo nlo mdru mdru hazi. Halafu dja ngotsolila hata ye matsozi ya menyo uso, upasua, pasua, urende, ye zililo zindji, pvunguzi. Basi Mtrume Yahya hamwambia uka bo mba. لقد جاءني الأمين جبريل. Ola daika Jibrilu hadja hanambia ukana. Ndola Mtrume Yahya ngwambo. Ola daika Jibrilu hadja hanambia ukana. يا يحيى، إن بين الجنة والنار مفازة لا يقطعها. إن بين الجنة والنار مفازة لا يقطعها إلا كل بكاء لخشية الله. Mtrume Yahya hamba bo mba, engodjo mana nililao hakuu. Hamba e daika Jibrilu hadja hanambia ukana, oharimwa e swiratwi, ye ndzia wandru wadjoka upvira wende mbepvoni, ikao ye swiratwi, yopo, yopo, ilo pvo djumwa wo mndro wa jahannama, mdru yehiwa droite, wasiwa moroni, eka hu gauche, usiwa moroni, wehiwa yapvo mndroni, basi Mtrume Yahya hamba e daika Jibril hamwambia ukana, oharimwa e swiratwi iyo, mafaza. Ngapvo place yapvo, iko urelesa. Glisser. Pvwa place yapvo ça glisse. Ye place iyo nge glisser, wo nge usao, yo uteresa. Ndo harimwa e swiratwi, eka mdru ngo ndo harimwa e swiratwi ngupviro. Basi ngamba place yapvo hata mndru udjo mdru tso tereha, yawe harimwa mndro. Basi ola daika hambia Mtrume Yahya ukana, لا يقطعها. Ye mna place uwo kapvatsi udjo shinda yapvire mna place uwo, إلا كل بكاء من خشية الله. Ba nde mwanadamu yaka duniani yalila ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina mdru yanshi duniani hata yadje yafe. Yatsuparo roha tsozi. E roho yahe yarindindra. Haura Mungu. Haura ele baya bangu ni kiyama. Kadjapviro pvanu yapvo. Naswali hata. Nafunge tumu hata. Jamais kadjapviro pvanu yapvo. مفازة لا يقطعها إلا كل بكاء. لا يقطعها إلا كل بكاء من خشية الله. Enda hedji kume. Funga maha 700, eka huyenshi duniani, e roho haho. Kudjaparo rindindra. Kudjaparo ishiya Mungu yavumbulwa hata wasanti roho haho. Au waishiliya Mungu, au wavumbua Mungu, au wasoma Kur'ani, au waishiliya ndrongo za Mungu, hata e roho haho yarindindra. Walila même usiku dzima e roho yaho yasanti uka hakika, ngawe mhara no bangu ni kiyama. Ya uka ngawe mhara nele bala Mungu. Basi kudjapviro pvanu yapvo. We kurwariya ndo tsohuwa. Basi Mtrume Zakaria hamba يا بني, e mwana, continue ulile. Endjeza, endjeza. Hamba izo daika Jibril hambia bo Yahya, hamba naam, hamba endjeza. Bwana, lila, lila. Basi ontsi pia ngarendo mbiyo mdru adjapviro harimwa e swiratwi. Be endjeze matsozi, endjeze zililo, endjeze. Subhanallah. Iyo nde maana pvokao Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo shele aya yinu, ولمن خاف مقام ربه جنتان. Nde maana Mtrume yahamba harimwa hadithi yarengwa ni Ibnu Maja, tsena yalawana na swahaba Abdurrahman ibnu Samura. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadithi pvoko ivumbulwa na al-Imamu Dhahabiyu. Mtrume ngurambiyo hadithi inu tsena ivumbulwa ni Said ibnu al-Musayyibi. Basi Mtrume ngurambiyo kana, رأيت الليلة البارحة عجبا. رأيت الليلة البارحة عجبا. رأيت الليلة البارحة عجبا. رأيت رجلا من أمتي واقفا على شفير جهنم. رأيت رجلا من أمتي واقفا على شفير جهنم، فجاءته الدموع التي بكى في الدنيا من خشية الله. يا الله. فجاءته الدموع التي بكى في الدنيا من خشية الله فأنقذته. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, hamba pvo nalala djana tsiwonesiwa, yamonesa ndo wo Mnyezi Mungu. Na Mtrume izo yawona izo ndizo wizo, Mtrume kamba ndrabo. Hamba tsiwonesiwa mndru oharimwa wo ummati wahangu, awonesiwa mutru harimwa ummati wahahe. Hamba tsiwonesiwa mndru oharimwa ummati wahangu, iuzabo Mtrume. واقفا على شفير جهنم. Ye mndru ola habaliwa ne malaika ngwendo yandjiye mroni, asiyenda moroni, kapvatsi solution. Avingwa ni malaika asenda moroni. Zembi zikazwa harimwa e balance, ze ndjema zikazwa harimwa ze balance, hashindiha. Ze madhambi, c'est plus. Ze madhambi yadja mengi par rapport ya ze ndjema za. Hapvimiwa ze ndjema ne zembi, zembi zishindi, zembi zidja plus. Kapvatsi solution, habaliwa senda moroni. Madhambi ya mengi, ndjema zahe za ntsashi. Habaliwa ngondo mroni. Mtrume hamba, tsiwonesiwa ye mndru uwo واقفا على شفير جهنم. Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hawoneso mndru ola hayimiso harimwa ye ntsa. Odjuwa ntsa? Usone ka harimwa e sakafu, wa harimwa beto, harimwa nyumba. Basi eka ubaliwa uhenda hata harimwa ye mwiso pvale. Basi Mtrume hamba tsonesiwa ye mndru uwo. Habaliwa hata ndo mwiso, c'est à la fin. Il reste une seconde pour entrer à l'enfer. Pvwatsobaki mna seconde mndru ola adzubiso harimwa o mndro. Habaliwa, hende hata harimwa o mwiso, e malaika ngwandzo wamvurizo harimwa e jahannama. Ye mndru ola hakauha droite, hakauha gauche, kapvatsi mndru. Katsuona mdzadze wahe. Mdzadze wahe katsina haja naye. أين أمه؟ Ye mdzadze wahe ngenda. يوم يفر المرء من أخيه. Ndo suku mndru yadjoka utawe mwananya, katsina haja na mwana, mwananya katsumona. Hakauha ye mwanama, mwananya katsina haja nawe. وأمه وأبيه. Mndru hatawa mdzadze na mbaba, mdzadze mndru katsina haja naye, katsina haja, s'en fout. Mbaba haho katsina haja nawe, mdrumshe haho katsina haja nawe, mdrumme haho katsina haja nawe, kapvatsi ulo na haja nawe. Mndru hasabalwa ne malaika, c'est fini. Ngwandzo yadzubiso harimwa wo mndro wa jahannama. Ingodjo zo Mtrume hamba. Mtrume hamba ukana, فجاءته الدموع. فجاءته الدموع. Mtrume hamba, engodjo shaka humsauver, dernière minute. Mtrume hamba, nde matsozi, les larmes, larmes. Hamba ye matsozi yayatowo harimwa e matso yahahe. Ye matsozi, ye mwanadamu wola yayatowo harimwa e matso yahahe. Pvo yakausome Qur'an, au pvo yeshiye Qur'an, au pvo yakauswali, au pvo yakahishiliya darasa, au pvo yesheleya ho kaburini, au pvo yesheleye madhambi yahe, au pvo yesheleye ntsu ya kiyama, au pvo yesheleya wo mndro, ye matsozi yayatowa duniani e mwanadamu wola, yabaliwa direct, yaundjiliya na peya. Ye matsozi yala yatso undjiliana harimwa siyo yindji, matsozi yala undjiliana pia. Yadja yahimi afasi yahe mndru wola ne malaika, yabaya, yatiya goba, ye mndru wola katsudjo vuriziwa oharimwa o mndro wa jahannama. Ye matsozi yala nde yahadja yamdefande yatsindjiye oharimwa ye jahannama. Nde matsozi. Ya Allah. Yadja ngamdefandeo yatsindjiye oharimwa ye jahannama. Ye matsozi yala yambiya ye malaika ukana, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, لن تمس النار أبدا عينا بكت من خشية الله. لن تمس النار أبدا. لن تمس النار أبدا. لن تمس النار أبدا. لن تمس النار أبدا عينا بكت من خشية الله. عينا بكت من خشية الله. Ye matsozi yadja yambiye malaika wala uka Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, wo mndro wa jahannama kauna udjuwa utushe, kauna udjuwa utsenge.